Ханна туту барар онна олох жахах эннинг деке кардылыр. Быйылгы сылгы тыхынчаттан такса эдер ел туханнах программа кыттыхан же вот туттуага. Тып тап курдук тупсаан желияк уатта ксенофон тавтарга оаймак сөбілян мұстар. Кең тәлгеға көңіл көтчуен сүйреллер меніктейлер. Ол бұйығар жияғы көтендуен бирде өресіген кебелер. Онтон әдер ғал сыла сұялара ат сүйрер дейді. Она ахан толыр қачылылағы. Онан икі сылтан бәттәғ уыны қары үрдіттен тұттан абрамыттар. Бұлғыстырыстыға ем көспі тонналағы Эдерия Елена Идячинен Лилир Александр тутунан жарыктанар. Итчат квартала тарелияттен монолог суйбуттар. Анал программаға қапсан 5-6 квадратный метри еннях женыл буттар. Оны салған кенетен аны баанник туттуқтақтар. Блин, лир кеғатын. Барта дауылар бұла қолғыра. Ке бәті өлелен олағын тұңыстар бұла білін. Үлі олығы қамсатар ген сананы Анатолий Макаров тенгінен үлестер. Эдер аға гараж тұттары түбігірі сұрыттағына түбеге түстібіт. Хаты уола уанна аймақ оғылар үлі атақ болан көмелері бағам. Хатың ғырын егілегін үтчат кварталығыр 30 ғыл олырыр. Үксілерін жеде толыр қатшылығылағы. Макаровтар әне оңыстон гараждарын күтті қол бұ, бүкіхін бітер Жон благоустройствоын бара килдеренәлдер багакты беме. Шахчы билеген тезергер олох сергех бүтек 3 сылга 106 социальный туту жендейде. 200 бен тынча квадратный метр еннек чаны е тутулунда. Онтан быйыл эдер ел программанын республикадан тынча 5 е керген тутууну ыраньяктаг. Анал тоскол уапсы үблехне агы 1 миллионга теңнер. Федеральный туту министерствода конкурсы тәрігер басатан тұран федеральный, бұл ұғы келін федеральный оқырық субъекттергер тұрқатар. Еніңінен біхеге бұл субъекттартан иккес месте әжіп әлімепетіне. Татарстанның кітті құлатыққа бігені бұя қолан алты түгіл әлбіқ. Эдерел программанын анынар социальный төлөбүр же от опсай сыынытын отут отут без быргынын толуяр туханнах көмөнүн же кергеттер же от туттуктарын эбетер атылыхтарын ону теңе ипотека кредитин төлөктөрүн сөп. Социальный төлөбүр кеме же керген составыттан көрөн ортотунан агы сөз тыгынчага теңнер. Бұл саас намылу ғығар сүйірбі алтай әдергіл социальный төлебір сертификатын алан сайынғы бұл жақтақ күні баттаға үлі өйігір сылжар. Хатың арғын әйлегін Азиорной кварталғар Ивановтар ағуан ағыз квадратный метрген нәқ жиелерін көндөйін бітерен истас бітарқай үлетігір тұрымыттар. Кыстыққы үктенер кемге балағанайын бүтуде кейрек бітті әлдер. Молодой семьяларының субсидия опыт, олардан көме оладыр. Лохан кеме болды. Благоустройствоны влин оңысты от барды. Онна кэллар болаттан гараж бұтын әме оңысты от кейін. Гараж бәнек. Тыя серігер олық жаға қачысыватын өрі тағарыға Илдарқан Егор Борисов анал яғынан 5 сыллақ үлі салғанан бір сала иніндекі салалар. Итін тәне ұғы күленіргі оңға бөхіліктерге нехелейіне ағайыр болығына сақа сірін нехелейіктерін жоны сәргеті әбілілер. Бұл тыя серін сайынырығы республика сударыстваны политиката жән чақшы көджісті яғын туғылыр. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сақат Ревенеті, Нам Чакускай.